kiambote keno kwa eno onto no nkango wa Kongo dia ntotela awe ilo na mavimpyo mono kwa kukikilungi na mavimpi muna lendo kia mfumu nzambi idina vo ilu vene mbote zeno zitukili kwa mono weno mwana kwa mono weno ntekolo kwa mono weno leke kwa mono weno mbuta madi ya masamba manga sengenena omwana iza tumbulwila mnandinga ya kikongo yakatuko nkongo yakituka nani nkatu kuto mono nkongo kaka idina vungizi didi ya kampasi voto amokenina mwamu ndingeto ya kikongo kikilu moko ya izidi kiao kiambote kieno ntete kwa eno onzo no mbote za mezele kuna kwa tata ngofo malunda mando ntoni tata ngofo malunda mando ntoni mbote za mezele kuna kwa yani ovwanda nga kunanti ya Congo RDC mbote za kutata ngofo idinavo ngizi didiaka ye moko kadi moko longi ya izidi diau ya tudidi mwamusinga mieto moko kia vo velengevo wananchiona ya izi vanengolo wananchiona ya izi vovesavo batula kaka mino kia kwa mfumu nzambe kitunatini moko yankaka yi moko wa yantikidio kota idinavo ngizi dimpasivo tuamoke na edia de diambu ediambu diakelevo mwana mmosi wa kelevo wa utuka kanchongudi wafwa wasala kaka yosediandi mwana nkento ndio tumbokelela mna nkumbwa makiese tukumbokelela mna nkumbwa makiese ndio mwana nkento kentike nkumbwa niko mona invene nkumbwa makiese mpasivo yatoma vove moko vava makiese ngudiani wafwa wasala kaka yosediani osediani mpe wasompa dia kankento ankaka bekala kwao o papa andi yonkentwani yo yani makiese nzomesi bevwanda ngosediani mpe kaku ntangisanga utakumfitile nzimbu utatanga kanti munanzo ya ina onkentwa papa andi o mama ani mfetevo vakanti mama santi oyantikidi mpe uguta waka yantiko guta omwana bayantikidi osantu kamunankati kwanzo kanti owana waba lwaka mnantela avange salu omwana omakiese yandikaka avangidinge salu munanzo ya ina yandikaka esalu ya onchono yanzo ya ina ya sukulo malonga ya singi kenzo ya sukule inkutu ya onchono yanzo ya ina ye ya sediandi yandikaka wasukudingi wau unakatangidingi kwani papa nikakumfitila ngenzimbo mpasivo katanganga kanti elumbu kimosi ovaikidi unakaendanga kwanivo kusikola kaendanga wele gwanana yo mwana toko mnanjila mwana toko ngyangaleli yani vo ntomene kugyangalelo ndio mwana toko kwekatuka kuna ntandwa Afrika inabebokelela munakimputulukezo vo Afrika du Sud munaki Falansa vo Afrique du Sud kuna ntandwa Afrika ikwa kuna kekalanga ndio mwana yakala wao kuna Kongo kukaiza kia kaenda kuna Kongo wana nene yo makiese omokene yo makiese mpe mwana mmosi walembama omwana kaza ya ntete mayakala kwa mvimba ntete kakala omwana yakala omokene se izolele kikilu nga aweyo vove yani vo nge muna maonto momo vovele mono nzolele vo mpasi ya tambulu ile akala yeziku yakala eluku ikiluvo mambo utavova maludi fete kuiza kunanzo mpasi wa mono papa ame yo mama ame pasivo lwa moke na lwa zaya wei ofete kote la kuna kwa yetu yani mwana yakalavo kevinadi yamboko kuiza bavangidi mpelumbu babaka nene yo makiese nete kunanzo ao usongese pape talo ndio yo mwana yakala ya wananene yani munzila talo mambo makazolele yani oyongisi sunzula bamokene mpe wabamokena omama makiese vo mama ni ansanje onkentwa papandi waba mano mokena yandi ngudi makiese ovovele wao kadio papa utakwenda
ngafete sisavo enomba kyaku kya palaki ovo kya telefoni palaki mpasivo vo elumbu tuwizanene vo lumbu mpasi wizavu tukidiaka nkumbwa nzole tangu zankaka tulenda baka o luka keneso tangu zankaka ketukala kompasi twavovesa vo wiza lumbu kingande lumbu kinatwa wizanene ketukala yempo asikilako mwana yakalampe mnakonda kwaza ovovelevo ngudia ankundi amevo kadiofa vana bakinu ntete kikundi kelongo ntete kungudia ankundi ame olombele nomba kiame bikaya vanu veni mwana yakalampe wele kwandi oyani ngudia makiese ngudia na santi onkentwa papani wakasalo kunima ovai kidwele bokelo ndio ino mwana yakalo tambuluidi wavo mama awei yani vo ongeye kikilu onkento nduna ozolele wiza sompa nga unzaidi yani vo munjila tuwana nene mwana mpe kakumvovesa vo ngiza ya monana ntete yoyeno dia izidi yani vo ondio mwana nkento utazola ya vovesa o nkatika ndoki ankankata ndoki nkadia mpemba kindoki kautuka kiawa akasidio nkatika nkadia mpemba kanti unayo nleki andi omwana amemono onleki nduna unlende una kwa nivovo nkentu bika ya sunzula kwa yandi kadiondu na wambuta ndoki muno kilencha zolako ngeye wasompa ndoki mwana yakala iwawe ba wizanene mpe fulu bafete kwenda gwanana yani ndio mwana yakala watuka kuna ntando Afrika ngudia makiese yonleki ya makiese ngudia makiese lutoma bakisanga ngudiani kadi nkentwa papa ni kantike ngudiani kwa wanguta ba wizanene mpe lumbu kina baluaka elumbu kyakina ongudi tomene tomeso mwana ni unete kikile fulu bantomene kunkange nzuki batomene vange ezala ya moko batomene vange ezala ya malu batomene tomeso nkento kikilo viengele nkento amfunu kidiambo kobele wabaluaka fulu kina bawizanena oyakalampe bansunzu divo ondo ayu inleki ya makiese kina vo makiese ndoki kuela kwa kuyani ndio oyakala mpe wake kamonavu ndumba mfunu kikilo yoyo utambuluidi ongudia makiesi mvovesevo wosidio enki telefoni ya ina luboka nenanga ngafete okatulo mana kunkanga fulu ya onto no moke nenanga mpasivo kelumoke ni diakako kediambuko yani yakala mpe kinavo omwene ndumba mfunu obuidi kizeko mpeketi nkiba mvanga keti weye yakala mpe otambuluidi bazenga nene kakofafana yo makiesi kabamoke nangadia kako makiesi uzeka kavo lumbu kingani bawizana onkundi amekuiza diaka kwa papa yo mama mpasivo batoma mokena wa uvingila ngelumbu muntu kekuiza ngako vingila ngakabokela kutu keluta ngakutu diaka kabokela ngakeluta ngadiaka ko uvuende kwani omwana yakala waenda futuki kwani kuna kekala kuna ntando Afrika waenda kwani kyongoloko wakubasala kubika umambu bemoke nanga keza sompa unlekya makiesi kidiambuko makiesi mpekaze kwa nikaka diambuko oyakala waenda kebeboka nanga diakako vuanda oyakala otuki diaka kuna kekala kuna ntando Afrika wele diaka kuna Kongo wa ukenda sompa onkentwa ni leke makiesi wao maonto no mevanga manga munanzo makiesi kazeka kadiambuko oyakala wizidi wizivange kintitikila wizivane enjimbu za longo ovenele kwa onto ya longo makiesi kazeko kadi kwankaka bekwenda mosadilanga kadi fulu be bakanga vo bafitide njimbo fulu kya kitu vyokesela nkinji yetu enkinji myaonto nombavanga omakiese kunzoka kesala kaze kwa nidiambu waluaka lumbu kya longo kikilulwa nzwanzambi luaka longo la nzwanzambi
nkundi yani makiesi wa kuizanga vo yani vo ngengi zidi baka mpasi vo tuenda kuna longo lwanleki yako yani vo longo lwanleki yami ngenleki yami yani onleki ndo na ulandi di nkumbwa ni kingandi yani vo munu kizeo ko von leki yami sompa keta sompa ni vo mono kadi yani tala kutu onkando wa ubevana ngavo wankotelo muna nkindi iwawa ukatalanga yani nleki yani ye nkumbwa yakalaidi adina dianzola waiza moke na yopapandi yani vo ke diambuko okuba mene babaka nene yani yo nkundi yani lwaka ngo kwa kuna bakotele ovwandi di kuna ntsuka kikilu ntsuka walwaka ngavo yao basompanene hintangwa kota waba yantiko kota yani mwana yani makiesi katalanga yiyakala diadi na diadi kunsompa yani utasompa na yenleki yani oyantikido dilo vava na wele okangi de yakala mukinkutu oyantikido dila kanti kinavo yani ngudi yani ya ansanti nkentwa papani ozeo kwanikala vo vava valenda vaikavo nungu ohafitanga kala wantu enzimbu bakalava na mwelo ovava vodi yambukaka lubaka muntu luveta kunambazi babaki dio makiesi banete kunambazi bamvetele kunambazi makiesi ovaikidi ovutukidi kwani kunanzu kedi yambuko odididi kaka una mekadila ngampasi kamona yakala idi yamu yakala waenda kaka wau kyaki ke muntu ankaka ko kenkundi ko kanti leki amekikilu keta kuza sompo sedia umpe bamana kunkotesa kaka momonta kezozo kizeko keti lamba banlambe keti ngindu kaka bamvilula kizeko sedia nimpe watambudila kwanivo yakala dia iza yo mwana ni entete wa mwana nzole sekweta kuza sompo maluti dikwani wa maluta oyakala wele ovutukidi kwani kunantike kalanga wele vange mambu otuikide njimbu onkento wele landi yantikidi kwa ovwanda bavwanda nga mvula mvimba ifuene onkento obaka meni mulukau kakala vo muvumu lukau kakala lwao oyakala oyantikidi ogela benda fimpisanga vo oyakala nkya kimbevo ketagiela kimbevo kya sono igya lutoma bakisa emoko wao kyantikidio toma eyakala nkiketagiela nkya kimbevo ketagiela ya sono igya lutoma bakisa kaka nkya kimbevo kikalanka ka yesono igya ikimbevo ketagiela umwana nkento baka mene kizunguzungu wana ntiona weiluvo vesengevo njambe tomene kuluzaya munankumbu zenu kumoningi kwa kulukati kisuko kumoningi nkendako vodiambu jadi kulua kila kediluekeko nani mwana oyantikidi obokele kwa mama ndivo mama wantidi wa umono yakalo kwaku gela ketagiela nkya kimbevu ketagiela yani vo kwako yakala kimbevu ketagiela kya sono itatu sono igya kya sono igya kimbevu kya yakala ketagiela yani ngudi yani ngivudu ongeyo wa wei ngeye kuna ye kimbevu kyoko we nampe kuna lupitalu wenda fimpisa umwana nkento mpe kwatulu lwaka nguna lupitalu ofimpisi emfutuke zivaikanko zivaikidi ngi yani yaka otomeni monyamvu na unamawe yaya mono onyamvu inimpe ekimbevu kine yakala yani mpe diaka unakia lutomavo lwaka lubakisa nkya kimbevu kyokyo otomene vo diata diaka yani vo mono diaka ninakiao bavwanda uyakala kwa kuna ufuiti yani yemlukau tomba kasadila diako kwa kuna yani mosi nkatu ikanga diake funda kwatulu ufutukidi kuna Kongo waka lwako kwa kuna lwaka ngavu kimbevo
kiantsikidikala umoneke ntsukizi yantsikidikala katuka kunantu ntsukizi yantsikidikala katuka vuanda kevaluta mvukutuko ngonde kaka kevaluta kaka mvumya ingi ko umwana wizidifwa idina vungizi diwa untadidi wao kwa wana ntiona mama kaka mekutulua kilanga va muzingu yetu kediambu kwa ndia kuditokanesako mama kaka kikilu vo mwene vo diambu kikilu utavai kisile ngolo zako ekiufuta kyako lua kaka kutalenda jo lenda kwa diambu jo zayanga vunzambi kazoleleo wa ukele makiese oyakala dia dina kasompa makiese kaza ya ntete yakala dia nkakako yakala dia dine dia dikala yakala dia ntete wa yakala dia ntete dia dikunsompa wadi kwenda niamvu na dia kekimbevo kya sono igia idina vo nzambi kwa nikaka wakota munanti mangudia makiese ndo anankentwa papa ni pasivo kasoba kakavo engindo omwana ndi kazaya kwani kutulamba ko kazaya salu ya munzoko kanti yimwana kaenda vanu okulongo wongudi waka wavo omwana ndi kimbevu kya sone igya kenakya oyantsikidio baba tanava gyaya na mun vondeso mwana amemukizowa idinavo ngeyo umwana ntiono santsukilanga kwa papa aku santsukilanga kunzwa muntu umona kako ovanga ke diambo edi ngadi audisimba kanti kedisimbi diko kukadingi ye lukendalale uko munantima kukendalala ko kwa ingi nzambi utomene kuluzaya munankumbu zenu watala kake moko kya makiese ovava makiese okatwili munasumbula munalufwa kadye kimbevu kyokyo kulufwa kaka keki kalanga yeluku lwa kimbevu kyoko nkato le nino akoko nlongo kanti kuna wasasukako ke usasukanga ko kimbevu kyokyo keki sasukanga o makiese wakalavu kazaidi ntete yakalako unakautilo unakwanikena nzambi kazola okovo makiese kenda kafua kaka una idina vo nkwiza vo vesampe kwa yeno ngudiza nsanti luyambula ngentimambi mwene ntimambi kuna onete ngudia makiese omwana nyantete ndo nakautidi omwana tukidi munavumukia ndo nakauti tala unakankaidi munakumakia keto omwana nkwako kalendi bakako omwana yakaladia ku kalendi bakako omwana mpangia ku kalendi sompa ko wako kaka ntete fete sompa tala leki makiese olefwa munantambu ke wayani ko ntambu wakala entambo ka wakala ayani kwa makiese wakala kanti kina vontima mbyangu diandi uvonde so mwana idina vo yetwa ontono yomono yeno lukundanda vo mwana tutasanta munankati kwanzo tukalanga yentima mboto tutoma kuba sansanga kadi nzaya iketuzeko mbazi weime kadila idina vo kwa yeno ontono imoko kiaki nduna unayo matu kawa nduna unayo ntima kalunda yuwauna yeto mwamundinge twa kikongo tukala kuizila yemoko ikala kunkotela yuwa tukala kuiza yomoke nene idina vo kwa yena ontono lukundanda vonzambi zola odiaka bosi tukuiza mpasi vo tuiza diaka yemoko yankaka yatuvana kaka engangu yatuvana ngolo yatuzibula engindu mpasi vo tuenda kaka kuntwala ye luvwa tumuko luandinge twa kikongo idina vo kwa mono weno mpangi kwa mono weno mwana kwa mono weno ntekolo kwa mono weno nkundi madi ya masamba manga sengelena yiluvene mbote zeno mfumu nzambi kakala yeno kakalampe yempangi zeno za onto ni makanda meno vonzambi zola odiaka bosi tukuiza pasi tuiza fuatumuna endinge twa kikongo